tsela o tsamaya tsatsing le leng ke kala o ka soho wena metsing e ngwehetseng ho tse ka mohatla ka e sala morao ka ba difita di hanyetsana ha re fita tsela e tsong ke botsa le ditso ke gwako ho thona ke tswa kae ha ka ke se maumau ke mangantse nga botsa mabitso magweng ka ba tsa mona di se patching ho thwe ke na le bokae ke re ke na le 30 a mararo ho thwe ha eba ke veteran dai le ka ne se katle e ka nna le kana se khabitse ke ya khala fatshe o tla tshwanaka ha ina ba ke etse ka pelenyana o go tsebe hantso tira ke tla pwenya ke tsena se me mona se nkemetse o ranta go ntse ba ka bohlola ntse ba di hafu di dire o hure bona ke ba ka ba khala ke bo kadile ke sa le masimong ke mangatse ba thopya se tla ba hale le banna le bakale e putsana e phapano sa mo sama headline ena di tswang ka le di tsona se go asara ye tlolang ye kallelwa le tlhakana hene ba bang ba twa ba tsetetswe mangwele mampuru sa e khafaka e ka uenwe sa empa ha botela o e tshetea ka le bopo o a kala o ntshetsa mabaka pele ya khuta le yona e mo senole ge a bona diretsa mantong ke tsama obane tsatsing lena ha e so ka ba e kena metsing fela ka ha ke mampuru re tshaba re ho motoba re saba hanyane re ilo thiba pudi dile ke ya ka ratana le ngwana ana a sa tsebe go tseba nna le thaka tsa mphato fela go ga ha feta bona ke ntse ke mo supa go yena ke khalla thopolo ke be ke mohlale a sa tsebe mohla ke mmone nga shira kwa tale khaleng tshumane se le fufa di shua ke ha ke tla ratana le diphahlo ka twella batho go ri di thago ke tshwaretse boduma ga diposo mohla bolete ganteng ke khoma kilo utswa ke theo sa le bona ke mo fasitse khweleng la tse ya de gopolo ke ana he wa sala o entsele tswa baloni ke ha ke tsa ratwa ke banna ba masakadi ba gakana bana ba gwalang ka dintale khopane ba gwaletse le guo ba ga ba ngatela ho nyatsa makgatlo kgatha ba tsebe ke bidie tsa bofebe ha ke re go kwana ke na hana bo melemele ke tlhoma mora mo dibe go go se ka tiba fatshe di go mo di go a di tshwane le batho di sala mo rubo ka netse ha di a tlhokomela ke nyengele pile ke kene ka ga tsimo ke ara mahola ke kgolla mo fao mo wala fatshe jwale ke tisa menahano ke a ke gampa ke a nyagoa ha ke tloa bona ke se go tshwanaka go sina habedi ke be go ge le bitso la ona se monto fia ke a tshosa di dijalano kaneng ha di ntse di ba ke sua phahlwana tsa dire futhumetse ke tsabuda go mo di ka daunwa ke papane ile le fikeng e a oma ke se ke shwa kuluditse ke fasa hape kweleng la tse nna le yona re a bwane o tsebe ke yona motšhetši wa ka ke bitsa ka ditsola bonga yona metlaena ke ye bohlola buda ka bansota ha ke re ke potile lefatshe lena ka ofela ke sebile ke khuta thabeng kgonko gona teng mefiribithing kwana monku tsa teng di neelwang ka thokolosi o fa o tse digamo fela mohlolokonyana tsa teng di tlhae difutsi tse ba di isa nna ke tseba dikgolokgopolo banna hantse le wa ka makgwasha ke a tene ya kgaitsadi tsa gona tsa ba itshukudi nna ga ba rekisa diphahlo ke a moetse empa le poraeseng tsa bona ga ke batlatlata fela nkampa ka kopa theolelwa gobane kgopolo ke sokola poraese ya moseke a e tseba ke nnete e a tura ebile gagolo jwang ga e le sesotho goba shwashwa se tura o latela mokgaditso fela kgaitsedi ya ka